Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, lau maimoa mai foi Samoa i lenei foi itula o lenei Aso Faraile matagofie. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua, e i ai le agaga maualuga ua tatou taunuu mai foi i le iuai o lenei aso faigaluega mo si o tatou atunuu. Fitaituga, faiva ma tiute, aemaise foi le tatou valaauina aua le tautuaina o Samoa. Tulaga i le faaletalelei aua le Ekalesia Kerisiano uma ma taitai o Ekalesia taitasi, aemaise foi le paia o Samoa i ona tulaga faalupe, Samoa nei ma atunuu mamao. Faapea foi tulaga faale-Malo, mai ona ao seia oo i ona iu se i paia uma itutino uma o le tatou faigamalo i Matagaluega, Faalapotopotoga Tumaoti. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, tatou polokalame foi lenei, taimi o le tatou Malo, aemaise faatalatalanoaga ma le autusitala ina ia logologo puialii pea si o tatou atunuu e ala i mataupu uma o lo o tulai mai i lea taimi ma lea taimi, ia, e ala i upufai o Malo aemaise le atinaeina o si o tatou atunuu. Faamalo le onosai, ia faamalo foi le papale, faamalo foi le galulue i o tatou faiva alofilima, viia le Atua. Tatou taunuu mai i le ataata o le faaiu o lenei foi masina, aemaise foi le tatou taumua amata mo le gasolo atu i le faaauauina o le tatou galuega i le masina fou. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, paia ma le maualuga o le tatou au tusitala, ia te outou uma ma outou faiva, aua le valaauina le faalauiloaina, televise faasalalau, nusipepa, network eseese. Malo le onosai. Faapea foi le tatou ualesi o le tatou Malo, tatou Press Secretary ma le tatou Savali, le tatou Televise a le atunuu, aemaise itutino uma o paaga a le tatou Malo. Malo le soifua manuia. Ia, ua manatu e faalauiloa foi le tatou polokalame faatalanoa lenei, ona o tulaga o nisi o mea taua sa fonoa ai le Kapeneta i le Aso Lulu, ia aemaise le special na toe fai ananafi, ona o le tele ma le anoanoai o nisi o mataupu laulautetele o lo o faatulai ai aiaiga ma faatulagana o matafaioi fai i totonu o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo. O le Aso Lulu sa faaiugafonoina ai le tatou Kapeneta le toe faaauauina o le 3 masina o galuega faaleleia mo auala tetele i Upolu ma Savaii. Amataga lenei o le faaiuga o le tausaga lea na tea nei ma le amataga o le tausaga nei, lea ua toe filifili ai le Kapeneta e toe faaauau le polokalame lenei mo le isi 3 masina. Auala uma main roads a le tatou Malo, faavasegaina ai se tupe e $43 miliona, $43.5 miliona mo Upolu ma Savaii. 3 masina lea ua faaauau ai, ona e i ai le talitonuga e amataga o le tausaga, faaiuga o le tausaga, o taimi ia o lo o maaleale ai le tau, ma o lea ua fai ai le faaiuga a le Kapeneta, ave le faaavanoaina o le tupe e $43.5 miliona e faaauau ai galuega a le Pulega o Laueleele ia ma le Pulega o Aualatetele ma Femalagaaiga. Ma o lenei lava galuega, ia o galuega uma o lo o faasavali i luma o nuu ma afioaga. O lo o tele le tulaga i le talosaga pea o le saogalemu, aemaise felauaiga o taavale i totonu, e le gata i le taulaga nei, ia a o lumafale o nuu ma afioaga. E avatu ai foi le talosaga, paia ma le mamalu o itumalo uma o lo o gafa ai a tatou galuega faaleleia nei, ia, e manaomia lava le lalago ifo, ia ma mataitu le taimi po o a foi aso e faatino atu ai galuega nei a le tatou Matagaluega o Femalagaaiga. A lona lua, ua faatuina e le tatou Malo se tasi o Komiti Faapitoa e mataituina le tulaga lenei o le auina mai o oloa mai fafo, importers, ma tulaga o lo o faagaioi ai le calculate ina o tatou tiute po o lafoga talafeagai, import duty and import taxes, GST ma mea uma faapena. O le mataupu lenei e le o se mataupu fou, ua leva ona feagai le mataupu lenei ma le Ofisa o Tiute, e le o laiga tutusa le tulaga o le auina mai o faamatalaga sao e ala i invoices o lo o mai ai le fuafuaga e calculate ai pe faavasega ai e le Malo le tiute sao e tatau ona totogi mai i oloa a le aufaioloa o lo o aumai totonu o le atunuu. O lo o i ai molimau laulautetele e le o gatusa ma laiga tutusa lelei ia faamaumauga o invoices o lo o aumai. E i ai invoices e aumai e maualuluga, ae i ai foi invoices e aumai ua matua le talitonuina lava. Ma o i o lo o i ai le matau a le Malo, o i e le o atoatoa ai le koletiina o tiute e tatau ona koleti. Ma ua i ai nisi o le aufaipisinisi taualoa ua leva ona i inei i le tatou atunuu, ua matauina e le o laiga tutusa le galuega o lo o latou faia ma nisi o kamupani faatoa omai ananafi, ae omai televave le atinaeina o latou oloa, ae o lo o tulai le mea lea le o gatusa le totogiina o latou tiute ma tiute a nisi kamupani nei. E le gata foi i lea, ua matauina e le o tutusa le totogi lafoga a isi faipisinisi tetele ma isi foi faipisinisi e lilifa i oloa auina mai fafo. O lona uiga e i ai le talitonuga maumaututu e le o level le tulaga o le faatusatusaina o faiga tauvaga a le aufaioloa o lo o aumai ai oloa i totonu ma tau o lea e mafua ai ona maualalalo isi oloa, maualuluga isi oloa, ia ma i ai le tulaga lea e le o tutusa le quality ia ma le tulaga o le faasagatonu o le value o oloa. O le Komiti la lea ua faatuina nei e le Kapeneta, o le Komiti latou te iloiloina uma ina ia faamaonia uma invoices o oloa nei e aumai mai fafo. Muamua, ina ia maua uma e le Malo tiute ma tax e tatau ona maua i oloa uma e faaulufale mai i totonu o le atunuu. Pau lenei o le faalagolagomaga o lea e faatuatua i ai le Malo i tatou tupe maua e atinae ai Samoa, ina ia mafai ona maua uma tiute uma ma lafoga uma tau oloa auina mai fafo e atinae ai Samoa. Peitai, o lo o matauina pea e i ai nisi o kamupani o lo o fealoalofai, ma i ai loa la le tulaga lenei o le le atoatoa o latou tiute maua, latou tiute totogi, e mafua ai ona maualalalo tau a latou oloa e faatusatusa i le mea o lo o lilifa i ai le lautele a i latou o lo o faamaoni a latou proforma invoice o lo o tu mai taimi uma. Ma ua leva le mataupu lenei. Ia, o le isi mataupu ua matauina, ua televave le atinaeina o isi pisinisi mai fafo o le atunuu ma vaai i le tulaga ua tetele a latou atinae e fai ma le tupu o latou pisinisi, ae a matau i le tax lea e collect, e le talafeagai. O lea la ua faatulaga ai le Komiti Faapitoa lenei, le task force lenei, ou te Taitaifono ai, e i ai le Minisita Tupe, e i ai le Minisita o Tiute, e i ai ma le Minisita o Lafoga. O le a mataituina lelei tulaga ina ia mafai ona maua uma tupe e tatau ona koleti e le Malo, aemaise lafoga e tatau ona koleti e le Malo. Ua matua ave foi i ai e le Komiti lea le malosiaga i latou e le toe manaomia ai se tagata ina te faia ni uiga e pelogia ai le Matagaluega o Tiute, pe latou te pelogia ai le Matagaluega o Lafoga. Ma ua i ai foi ona tulaga tilotilo mamao i puipuiga ma aulape o le Tulafono, e le tatau ona toe tupu pea le mea lenei ua leva ona tupu mai, ia ae pei sa faataligatuli pe faamataalo i ai le Matagaluega. Lea ua fai i le taimi lenei, ma e mautinoa ai, o le a ao uma a tatou lafoga e tatau ona ao, ma ao uma a tatou tiute e tatau ona ao e fesoasoani i le tulaga o lo o i ai le faamoemoe o le atunuu aua lona ola atinaeina. Ua toe faamautuina le filifilia o le Pule Sili o le tatou Matagaluega o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. ua toe tofia ai le Afioga ia Papaliitele John Taimalelagi, ia e faaauau ona tiute mo le isi 3 tausaga e avea ai o ia ma Pule Sili o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia, o fuafuaga lava faale-Malo, ia, pei ona silafia o lo o tele galuega o lo o faataatia. O le taimi lenei ua uma ona pasia e le Malo $4.9 miliona e ato fuli uma ai le tatou Ofisa o Faamasinoga. A ua outou silafia ua fai si faaletonu o le fale faamasino, ma e tatau ona fai le auala lea in an emergency situation ina ia vave. Vaiaso lea faapea e ae ai galuega a le faamasinoga, ia ua fai si tele o le faaletonu o le fale. Fale e le i leva, peitai ia o lo o i ai pea le aulape ma lape o le tulaga o le maintenance program, monitoring ma mea faapena. Ia, e le mafai ona faaitiitia ai le agaga o le momoli o le faafetai i le ua toe filifilia ona e tele tulaga e tatau ona faauma, ia ma faagaoioi ai le faatulagaga o le tatou faamasinoga i le mea e tatau ona i ai. Ua amataina le tapenaga o le faamanatuina o le tatou Tutoatasi, pasia aloaia e le Kapeneta le Komiti Faapitoa ma e fonoa i le Aso Gafua Asau nei e faatulaga ai le polokalame mo le tapenaina o le tatou Tutoatasi i lenei tausaga. Mo le silafia e le tatou atunuu, ia ua tapena le tatou Malo, tapena faalelei le tatou Tutoatasi lenei. Fuafuaina tatou te toe foi lava i le mea sa tatou i ai mai tausaga ua sola, 3 aso faamanatu ai le Tutoatasi o le atunuu. Ua tapena foi le Malo i ona tulaga uma, o le aso lenei o le aso e tatau ona tatou manatunatu lelei i ai. O le aso na mafua ai ona tatou aeae faleseu ma tatou sao i maaomalie, ona o le galuega sa fauao faupo e tatou matua, ma le asaasaina o lea ua lalata i le 64 tausaga talu ona tatou tutoatasi. Peitai, ua alu alu lava uma le 3 aso sa tatou omai ai, 2 aso, 1 aso, afa aso. Ia, o lea la ua filifili le tatou faigamalo, tatou toe foi i le mea sa tatou masani mai ai. Tatou o e tapena uma aso lelei e 3, ia, ma tapena tulaga sa masani ona i ai faafiafiaga a le atunuu, pese, siva, faailipu, tauvaga a savali, tuuga fautasi, kirikiti, faleaitu, tauvaga a pese Samoa, siva Samoa, māuluulu. Ia faapena foi ona tatou toe faataua le tatou savavali atu i tautai mo le nuu. Aua o le mea lea na tupu nei, ia ua te i lava ua savavali uma i tai faatoa parade ai i luma o le o le tulaga o lea na i ai i luma o le taimi e fai le faalo. A o aso ia, ia, na e tou te silafia na ta atu lava le tigiapa i inei i le eleele fou lenei, tau lava i tai o tatou savavali. E le i vaai ai tupulaga fou ia mai le taimi lenei. Ae sa tatou savavali uma i ia aso, tatou te faaaloalogia lo tatou tutoatasi. Ioe, o na aso ou te manatua lalo o uma o pulu ia sa i i, pau le mea sa tatou i ai o le tolo, o le lopa ma le moli. Ae fiafia uma tagata. Na o Petelo lava ma lana faleaitu na o ia le tumu o le eleele fou. Ae sa maua le agaga o le tatou tutoatasi. A tatou manatunatu uma i le aso taua mo tatou. Ua faatulagaina ai foi ia e tatala aloaia ai le tatou falefono. Silafia o lea e alu le galuega i le taimi lenei i le faafou o le tatou falefono lea e i ai. Toe fai le fale fou o le Ofisa o le Ofisa o le Fono, the main office of the Legislative Assembly. Ia ma fai le fale mo faipule e fai ai taumafaga ti, ia, ma tulaga i taimi o taligamalo. Ia, aua o lea tou te silasila i le taimi lenei masalo ua ova ma le 10, 20 tausaga o fai ia taumafaga faipule i totonu o faleie. Taimi lenei, e le tatau ona toe tupu le mea lena. Ua uma ona faavasega e le Malo tino i tupe e faaleleia ai le falefono, faaleleia ai, fai le fale fou o le Ofisa o le Fono, ia ma le $2.8 miliona o le a toe fausia uma ai le fale Samoa tele lea sa i ai o le lua sasaga kalapu, faasuafa i le suafa o le uluai Fofoga Fetalai o le Malo, ma ua taupule tatala uma lava mea na i le taimi o le tatou tutoatasi. Ia, ua faamoemoe ai foi o lea ua tofia le Komiti o Pine Taualoa a le tatou Malo, ia e ave uma ia i latou taualoa o e sa tele le latou galuega sa fai na ala ai ona maua le tatou tutoatasi. Ma o le aso foi lea o le tatou tutoatasi, ia, e tufa uma ai pine taualoa nei tatou te manatua ai i latou ma le latou sao, ia, sa fai mo le tatou saolotoga. It's gonna be a national day, commemoration of our national day. Ina ia o tatou faamanatu ai le itu taua. Ua tatou tau lilifa tele i le tatou o le Anzac Day e faamanatu le feoti o le isi aualii i taua a isi atunuu. Ae tau tau faagalogalo e na asaina le tatou taua, tatou maua ai le saolotoga. Ia lea na tatou faia i nei tausaga uma i lalo o le uati. E taua, ae ua tatau ona tatou vaai National Day for Samoan Warriors, Unheard Samoan Warriors. E i ai nai toeaiina, tulou, ni Pine, Lauaki Mamoe, Namulauulu, Asiata, Tagaloa, Malaeulu, and all the names, all the names that hasn't been recognized and respected well. Ia, o manatu na o le tatou faigamalo, tatou o se i tatou toe tilotilo, ia ma tatou vaavaai i le itu taua. O i ai foi le tulaga e faapine ai le Liki Kilikiki Samoa. A matou fono nei ma le tatou Liki Kilikiki Samoa. La o le tatou kilikiki, ua te i lava lea ua tiai le tatou kilikiki. We left it out. A o le tatou kilikiki Samoa, na e tou te silafia e tele alagaupu o le taaloga a le atunuu. Sa fai ai soo, sa fai ai poula, ia ma tele ai aiga fou e maua ai. O lea la la, o lea la la toe faatulai mai le tatou kirikiti Samoa, la ua lelei tatou malae kirikiti. Ia la ua ave fai kirikiti palagi ae tiai kirikiti e le au Samoa, e moi ia o le kirikiti na tatou. Ia la sa matou fono nei ma le Sosi Kirikiti, afioga i le Peresetene ia Fiu Siolo. Ia, o le a fai le liki kirikiti i le 2 vaiaso e le i oo i le sisigafo. A maua loa le siamupini o le liki kirikiti na, ia ona omai loa lea e faatalitali, o lea o le a valaaulia le siamupini mai Amerika Samoa. Valaau faapitoa le sailiga siamupini, 1 ma le 2 mai Amerika Samoa. Valaau faapitoa le siamupini mai Niu Sila. Valaau faapitoa le siamupini mai Ausetalia. Valaau faapitoa le siamupini mai Amerika. Ia ona omai loa lea e final i inei se latou taaloga manaia i aso ia e 3. Within these 3 days o le tatou tutoatasi. Ua maea foi ona ou malaga i Tutuila i le vaiaso lea na tea atu nei, ia ua uma foi ona ou talosaga i le Kovana, aua o lea e fai le latou tuugafautasi i inei ia Aperila. Ia ona ou fai atu lea, e mafai ona matou valaaulia le tou top 5. E leaga ou te le iloa piki po o ai lea o le a mua i le tuugavaa lea o le a fai i le top 5. Ia ona omai loa lea i inei tatou pigi ma tatou vaa i inei. Ia pe omai foi latou ia e fai se latou hit aua o latou mo faipa foi ia e technical lelei latou vaa. Ia a o lea foi o le a tapena tatou fautasi i inei e fai foi tuuga a tatou. Toe tapena tatou fautasi, tapena tatou kulula, paopao, vaaalo, o tuuga uma na lea o le a tatou tapena uma e toe fai. Ou te le iloa po o ai nisi faailipu o toe totoe. Masalo pe toe lava o Salailua la e totoe mai Savaii. Te ai loa ia Sagone, te le iloa ia Samauga, te le iloa ia Safotu. Ia ma le tele o nei, a o aso ia, oka le mau pu faaili, oka, oka le toatele, te le iloa ia Pesega o toe poe fai latou. Ia, o le au lotu Aso Fitu. Ia, a o mea na, e avatu le faamanatu o lea e lava le tatou taimi toe 5 masina, la tapenapena lelei ia ma tatou fuafua i ai aua le tatou aso faapitoa lea. O le faamoemoe lava ia, ia ma le matau Samoa, tatou toe tapena se tatou tutoatasi lelei sa tatou masani mo tatou ia i ai le agaga, o le agaga ia tatou manatua, manatua e tupulaga, manatua e tupulaga laiti i le taimi lenei pe faafefea ona tatou tutoatasi. mo tatou vaai i le taua ma le faataua o le tatou o i tai i le mea na sisi ai o tatou matua le fua. Ia, ma le manatunatuga tatou te manatua pea la latou taulaga ma le osinā taulaga, ia, na fai mo Samoa. Ia, o lea ua faasolo le tatou investment mo le tatou vaalele. E toe avatu pea le faamanatu, o lea ua tatala le tatou UTOS i inei. O e uma e fia fai ni a latou share le tatou vaalele, ia o lea ua amata mo Samoa nei, o lea ua tatala le avanoa e afifio mai ai le tatou UTOS i inei, faasolo le tai $500 agai i luga. Pule oe i le maualuga, ae pei o le tatou tala lea na fai $500 e amata ai mo Samoa i inei. O lo o sauni le fonotaga i le faaiuga o le masina lenei a le aufaisaofaga uma a le UTOS. A maea, o lea ua tapena le Ofisa ma le Afioga i le Minisita o UTOS e amata loa ona faasolo atu le tatou faamoemoe lenei i atunuu uma lava o le lalolagi, Niu Sila, Ausetalia ma Amerika. E o atu o ai uma tagata e le mafai ona lesitala mai nei, ae o atu e ao ia tupe ma lesitala tagata i fafo. O le faamoemoe lena lea o le a fai. O le faamoemoe foi ina ia i ai le tulaga e le tatau, tulou lava, leaga o tatou vaalele e faatau mai Amerika. Afai la e toe aumai i inei investment ae toe sui le tupe toe ave foi, e tele feuiaiga ma tele ai le tupe e lusi. A o le faamoemoe lava ia, o ai e lesitala i Niu Sila, fai le teugatupe i le UTOS i Niu Sila. O ai e lesitala i Amerika, fai le teugatupe i le UTOS i Amerika. O ai e lesitala i Ausetalia, faapena foi, ae taofi le exchanging rate. A oo loa i le taimi o le a faagaoioi ai le faatauga o tatou vaalele ma mea, alu atu sao lava le tupe i le mea la e i ai. Instead o le aumai i inei toe liliu toe alu atu ai foi. O talanoaga uma na na fai e le tatou Kapeneta, ia, ma le fuafuaga a le tatou UTOS, ina ia tatou taaalo ma le popoto i le tulaga lea o le felauaiga ae uma ane ua lusi ai le tupe i le exchanging rate. A o le lesitala, e lesitala mai uma i inei i le tulaga ina ia mau faailogaina ai oe ma lou suafa ma lou igoa ma lau code, e pei o lea e i ai i le taimi lenei, o lea lava e maua faamanuiaga a le tatou faisaofaga uma a le UTOS. O le eseesega la ma le tatou kamupani vaalele, ia, e i ai faamanuiaga a le aufaisea a kamupani vaalele, leaga o lea o le a particular la outou investment i le vaalele. Vaalele, e mafai ona maua lau tupe i tupe faasili, ia pe a maua le vaevaega pe a uma le tausaga. E le gata i lea, na e tou silafia, tai pei o le mea foi lea, a e lele i le tatou vaalele e maua au points. A faaputu au points, e maua lau ticket fua. Ia, pe taugofie le avega o uta, ia pe taugofie ai foi sau rental car, pe taugofie ai foi sau hotel, air points. O faamanuiaga uma na e maua e le tagata i lalo o le polokalame a le tatou vaalele. O le afuafu atoa o le mataupu lenei, e te share loa le vaalele, e le tatau ona e toe lele i se isi vaalele. Samoa uma o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, ia e mautinoa e te lagolago i lau vaalele o lea e i ai lau share. O i ina e mautinoa ai o le maua lau faamanuiaga mulimuli e le gata i dividends a le vaalele, ae maua lau faamanuiaga pe a e lele soo i le tatou vaalele. O le faamoemoe lena na tapena ai e le tatou Malo ma le tatou Kapeneta tulaga o le tatou share o le vaalele. Ma e i ai le taimi, faatulaga atu ai e amata atu i Niu Sila, Aukilani, Wellington, Karaisitete, o le a o atu uma ai sui o le tatou SROS, la e faatulaga le polokalame, faatulaga ia nonogatupe, ia tusitupe, ina ia mafai ona ao uma share i latou o lo o tapenaina le faamoemoe lea o le tatou investment i le tatou vaalele. Tatou faiga palota, ia, o lena ua silasila le tatou atunuu i tulaga o le faamavaega a le sui o Vaisigano Nu.2, ia, aemaise foi le faamoemoe ua toe sauni mo le faiga palota, ona o lea ua faamavae i le fesuiaiga mai le sui tutoatasi agai i le aiga o le FAST. Ma lea ua tapena ai nei e le Matagaluega Faiga Palota le faatulagaga o aso, tuufaatasi ai le faiga palota a Safata muamua ia ma Vaisigano 2. Masalo e le o toe mamao o nei le aso e tatau ai ona faasilasila aloaia e le Afioga i le Fofoga Fetalai i luga o le savali le faasalalauga e tatau ai ona amata tapenaga a le Ofisa o Faiga Palota. E i ai foi tulaga e pasia e le Kapeneta i le Aso Sa, e i ai le fono faapitoa a le Kapeneta i le afiafi ina ua maea ai le tatou Sapati e fai tulaga o mataupu e tatau ona lua pe tolu nai mataupu e talanoa ai, ona o fuafuaga laulautetele a le tatou Malo ina ia faatulaga ai le tatou faiga palota ina ia vave ona fai. Masalo po o le faaiuga o Fepuali le amataga o Mati, ia, o le a faataunuuina ai le tatou faiga palota. Ia ma le result lea o education lea ma. Sa lauliliu ananafi faiga faavae ia ma le tapenaga a le tatou Matagaluega o Aoga. Tele ma laulautetele fuafuaga ua faataatitia. Tatou Matagaluega o Aoga ona e i ai le mea ua matauina, fai lava si faaletonu o iuga o suega o le tatou tausaga lea na uma nei. Ma e le toe natia le tulaga lamatia, tulou lava Samoa, i le toatele o tamaiti le papasi, ona e i ai fesuiaiga na fai i totonu o le Matagaluega i le 50 tausaga talu ai. A o nei suiga, ua matuai atagia ai le tele o faafitauli ua tulai mai. E le gata ua faasolo ina laiti tamaiti, a ua faasolo ina skip vasega, lea ua aveese ai le vasega maualuga, avatu i luma o le Iunivesite, ua le feauauai le televave o le avega o tamaiti i luga ma le maualuga o latou mafaufau, ua oo atu loa i luga le papasi. Ma na aumai ai le lisi, ia, e fai lava si maofa o le Kapeneta ananafi ina ua aumai faamaumauga, tele le afaina. English results, faaletonu. Tatou mathematics, tele le faaletonu. Ma o lo o fetuunai le tele o aulape ona o le tulaga e tele faafitauli. Muamua, ua tele faleaoga, salalau le numera ae itiiti faiaoga e faatofutofusia uma ai faleaoga. Ua le mafai ai ona auau le faasoa i tulaga e gafataulimaina ai faiaoga ma faleaoga. E foliga mai a fia fai lava le faleaoga a le itumalo ua fai. Palasi mai i i i le tatou Matagaluega, ua le auau faiaoga, toatele faiaoga ua o i fafo, toatele faiaoga ua sui galuega, ia ma faapena. A o le agaga lava ia, ia, e le nofonofo ai le tatou Malo. Tapena le talosaga i atunuu uma o tatou faipaaga, tatou development partners, e fesoasoani mai i le tulaga o lo o i ai ia a tatou fesoasoani e tatau ona maua mai mo aoga. Ma ou te le ma e fai atu Samoa le mea lenei, e tatau lava ona silafia le tulaga o lo o i ai le tulaga lamatia mo tatou. Ma o aoga nei e tatau ona fai ai se galuega. O aoga o lo o tulaga lelei i le faamaumauga na aumai, Samoa College lelei, St Mary's College lelei, Maluafou College lelei, Church College Pesega lelei, Leififi manaomia le galuega, manaomia le faaleleia. Ia Avele College lelei, Faatuatua College lelei, St Joseph's College lelei, Tuatane lelei, Church College Vaiola lelei, Tuasivi College lelei, Palalaua College lelei, Asau College lelei, Faleata College manaomia le fesoasoani. Alofi Otawa College manaomia le fesoasoani. Leulumoega College, manaomia, matua manaomia le fesoasoani. Wesley College, matua manaomia le fesoasoani. Vaimauga College, ua matuai manaomia le fesoasoani. Anoamaa College, manaomia, manaomia le fesoasoani. Ia, le aoga le Amoamosa, le Amosa, lelei. Lefaga College, lelei. Robert Louis Stevens College, lelei. Papauta Keolu College, lelei. Sagaga College, lelei. Don Bosco College, lelei. Samoa Advantage, lelei. Aana Tasi College, lelei. Amoa College, lelei. Mataevave College, manaomia le fesoasoani. Palalaua, manaomia. Falealili College, manaomia. Lotofaga Lepa College, manaomia. Savaii Sisifo, manaomia. Aana Lua, manaomia. Nuuausala College, manaomia tele. Safata College, manaomia tele. Uesiliana, manaomia tele. Pope Paulo Leono, manaomia tele. Palauli Sisifo, matua manaomia tele. Aleipata College ma Senao College, matuai manaomia lava. Ua ou manao e tau mea ia, Samoa e le tatau ona tatou taumuaalo o mea nei e tatau ona faaali. E fua i ai le gaoioi a le tatou Malo ma e o galulue i totonu o aoga nei. E le tatau ona tatou taumuaalo i le mea lea. Aso ia, tulou lava. A o seki tatou aoga i le vaitau o le 70, 80, e seki mai le pepa aoga mai Niu Sila, le School C ma le UE, e tatou aoga atu i nei. O le a le mea sa i ai i aso ia? Sa tatou vaai i le academically level sa luga le mea na tatou i ai. Tatou fesuiai loa le fai a tatou o tatou pepa suega ma tatou sorting mea tatou i nei. Ou te ina, ou te iloa, o ina, ia, na mafua ai loa ona tatou oo i le mea lea ua tatou i ai i le taimi lenei. Ua amata ona vaivai le faitau tusi, amata ona vaivai le mathematika, ua le toe maua le mea sa masani ona tatou i ai. Aisea? Ua fai tatou i nei tatou, tatou lava ua, ua tatou le fua le malosi o le mafaufau i fafo o le mea sa fua mai ai le malosi. Na o textbook na aumai e tatou te koleni ai ae fai le setting o le test, seki mai fafo le School C ma le UE. Na foi na iloa, na iloa ai le maualuga o le, o le, le atinae o le tamaitiiti ina ia pasi le mea lea. Aua e fai le test, toe ave le pepa suega, toe fai mai fafo, kogi mai fafo. A o le a le mea lea na tupu i inei? Ia, ua kogi i inei ma aveese ai isi pepa suega ma kopi ai isi ma tele ai le faafitauli o le mea lea na tupu i inei. So the system is not working. Ia la ua ave le fautuaga malosi i le Afioga i le Minisita, toe liuliu le tofa ma le faautautaga a le Matagaluega o Aoga. Ua uma ona tapena e le Malo itutino uma, fai tupe, fai faleaoga, fai mea uma ua uma ona tapena. Peitai, le anofale ua i ai le tulaga e tatau ona tatou vaavaai i ai. Lea foi ua avatu le tatou poloketi miliona, tele atinae ua toe faaleleia uma ai isi tulaga uma. Ae o lea e tapena le Malo i le tatou poloketi tele lea e tapena mai, o le toe faamalosia o tatou aoga faataitai. Fafaga tamaiti i meaai mo le soifua maloloina i le tatou School Nutrition, School Nutrition Program. Ia, ma faatulai ai le tulaga e tatau ona i ai, e tatau ona amata lelei i le tatou tausaga fou po o le tausaga foi lenei. Tulaga o le faamalosia o tatou aoga amata. Ae tou te silafia, tatou aoga amata, e se mea fou aoga amata. Amata aoga mai le faafeagaiga. Aoga faifeau ma le aoga Aso Sa. O le ala foi lea o le toe fagufagu o le faigamalo, talosaga i Ekalesia pe mafai ona toe fai le sootaga vavalalata lenei, toe faamaite mai mea nei o tatou aoga faifeau ma aoga Tusi Paia ma aoga Aso Sa, aua e pei o i lea na tatou amata ai. E leai lava se isi o tatou e le i sau i aoga Aso Sa, tatou o muamua e faitau le A, E, I ma le P tautau, tatou omai i le numera, tatou omai i le tala Tusi Paia, tatou omai i le Tusi Mataupu Silisili, tatou omai i le faitau tusi, faitau tusi pe faitau tusi Samoa, o le faitau tusi. Ia, ma le tulaga o le lau mai e le faifeau ae tusi i lalo e oe le mea la e lau mai. O mea na, ua matua misia i le taimi lenei. Ma o lo o ave foi le tatalogo ma se fau i le paia maualuga o Ekalesia taitasi e mafai ona toe fafagu mai tulaga ia. A o lea ua faataavale atu e le Malo le fesoasoani. Ua i ai nisi o itumalo ua faaaoga fono faavae, faatotoga ai faafeagaiga taulagi. E i ai le isi itumalo ua tofu faafeagaiga ma laptop ma printers. Aisea? Fesoasoani la i mea ia. Fesoasoani e faatino ai aoga faifeau ma aoga Aso Sa. Ma o le mea lena lea e nanau i ai le Malo. Ua uma tatou taimi o le tatou o ma le penisina ma le laupapa blackboard. Lea ua tatou vaai i le taimi lenei ua tatou talanoa i luga o aoga e fai mai luga o televi ma le tatou digital transformation system. Ma o le faamoemoe lena o le tapenaga atoa lena o lea e tapena ai le tatou faamoemoe o le tupu o le tatou aoga. Lea foi ua tatou vaai i le tulaga lautele i le faatulagaina o tamaiti papasi mo atunuu mamao. Ua ou tapena foi e faalautele le tulaga tau sikolasipi, avanoa sikolasipi, ma ua faatulagaina le talosaga e avatu i isi a tatou paaga development partners, atunuu o lo o tatou faipaaga maua avanoa, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, ia o lea e maua mai le tatou 20 fou mai Isalaelu, ia faapena Saina, Suitiselani, Falani lea ua tatou mafuta, ia ma le tele o isi a tatou paaga fou e ave i ai. All we do is ask. Ae maua mai ai nisi o tatou avanoa. E talu ona ou oo mai i le nofoa lenei lea ou te nofo ai i le taimi lenei, ua ova atu ma le 10 talosaga o matua ua susulu mai e toe faauma aoga a nai a latou fanau na o a latou taumafai. Ona e a? E le maua ni avanoa uma i lalo o le mea lea e i ai le tatou PSC ma le tatou Foreign Affairs. O lea la ua ou faatulagaina le mataupu fou lenei, tonu ai le tatou PSC ma le tatou Foreign Affairs, vaai avanoa, e le tatau ona muta i i avanoa sikolasipi. Tatau ona tatou toe saili po o a nisi avanoa. Ma o nisi o fanau ia na oo mai ia te au, toe tasi lava pe toe lua semester, a o masters, o faailoga taualoa. Ma e le tatau ona le avea ni avanoa mo tamaiti o la e keen latou, na ave e latou matua 3, 4 tausaga talu ai. Peitai e le tumau pea le malolosi o matua, e tele foi a latou mea e fai. Ae ua ou encourage ina le mea lea, i ai lava se matua e manaomia le fesoasoani, logo mai au ma le tatou faigamalo. Ia, o le mea mulimuli, o le ananafi sa fai ai le tatou faamaisega mo le Malo o Ausetalia, ia ona o le faalavelave lea na tupu mai i Ausetalia i le tagata valeina o nai tagata ia na Malo o Isalaelu, ia ae tupu ai le faalavelave lea na feoti ai le 15, 20 tagata. Ia, sa momoli ai le faamaisega a le tatou Kapeneta e ala i le tuutuuina o molinao e avea ma faamafanafanaga mo e uma na aafia, ia ma le faamoemoe o le tatou va lelei ma le Malo o Ausetalia. Ia ave le tatou faamaisega mo lea foi tulaga ananafi. Ma sa faatino ai le tulaga lea ae le i maea le fonotaga a le tatou Kapeneta i le aso ananafi. Ia, manatu o lo o faasolo mea a le tatou Matagaluega o Leoleo. Ua vaai atu foi ua vevesi mai tagata fai mai ua ou nofo ma saini le warrant e arrest ai tagata. O le warrant lea na ou sainiina, o le warrant e auupega ai leoleo. It's called, also called a warrant. A o le warrant lava ia o le arrest lea na fai e le Ofisa o Faamasinoga. A o le warrant lea na ou sainiina lea na iloa mai o i le au drug dealer ia na fai, o le warrant na ou sainiina e faaaupegaina ai leoleo e kaloka mai tagata ia. O le faamalamalamaga lena. Ia, e faamalulu atu ai i le atunuu i le aveseseina foi o ia foi tala faapea o au ua ou Faamasino Sili. Ia o la e fai le galuega a le Faamasino Sili ia. A o au, o le puipuiga o malu le Malo, o lo o o e tapue mai le au le mafaufau ia ma le au solitulafono ia. Faamalamalamaga lena ina ia manino ma malamalama lelei le faafofoga mai a le atunuu. Ia, ae lafo atu ia le tou aufai nusipepa, tatou alisi faasalalau, faafetai lo outou afifio mai, but the floor is now open. Saunoa maia. Aumai le tatou kenge kalamaea. Tatau ona maua lau pine euro i le tausaga lenei pe a. Saunoa i lau Afioga i le Taitai o le atunuu. Ia, tomua atu ia lau fesili o lea na maua o lea sa tou feiloai ma le itumalo Faasaleleaga i lenei vaiaso. Ia, po o le a se tala mai, a ua le a foi se, po ua i ai se autasiga faamolemole lau Afioga. Ioe, sa matou feiloai, paia o le itumalo, Faasaleleaga Nu.2, sa foi ma faiga e le avea. E mafuli le feiloaiga i le aso lea i le afio mai o le paia o le Aiga Salevalasi, tainane foi le Tootooalii ma le paia o Aiga Sa Malietoa, ia aemaise foi ia Sua le Maopu, aemaise foi Sasilafaiga ma le mamalu o le itumalo. Ua uma ona matou feiloai. Sa faaali mai le tulaga o le latou finagalo e uiga i le sui a Magele lea sa filifili atu e le Malo. Ia, sa ave i ai lau upu faamalamalama ona e tele lava le le femalamalamaai ona o tulaga o tala felavasai. O le latou foi talitonuga ae tatau ona faamalamalama. Lea na aumai le latou tautinoga ona o le latou lava va faalotoifale ma le sa avea ma faipule o le itumalo. E mafua ai ona fai faaiuga e le gata i faaiuga i le tulaga e aafia ai le poloketi, ia a o mea faalotoifale lava i le va o Magele ma le itumalo ua iu ai le latou filifiliga i le tulaga o le fai o le faaiuga i faatea ma mea faapena. Tulaga lava ia i le pulega o le itumalo, e le aiaina atu e le Malo, pule latou ma latou pulega, e le fesopoai foi pulega o mea faapena. Pau lava lea o lau faamanatu na ou faamanatu i le itumalo, o le iuga ua fai e le Malo, o le iuga aloaia lena. E faavae i luga o mea sa faasalalau atu. O le filifiliga a le Malo na faavae i luga o le aiaiga o mea o le a faasalalau le Taitaifono mo le latou itumalo. Iu ai laia o le taunuuga o le faaiuga a le Komiti, e filifili Magele o ia na malo i le filifiliga o le Taitaifono ona o le faaiuga lena i e pito i sili ona taualoa mo le faaiuga e tatau ona aumai. Mea muamua, o Magele sa avea ma faipule o le itumalo. E i ai lona avanoa e apalai ai faa-Taitaifono, o lea na apalai. I le faaiuga a le Komiti, o ia e pito i sili ona lelei ona maka ia aumai ai le tulaga o lona qualification i le avanoa, lea na pasia. Ia, o le tulaga foi o le fetuunaiga i le mea sa mafuli i ai le faaiuga a le itumalo, matou te le aiaina foi. Pea lava lea na, o ai lava na malo mai le itumalo, o le mea lena. Lea foi la ua i ai le latou faipule. A o le mau na aumai faamaonia, se taimi na saunoa atu pea laia o le Minisita e a ia le Matagaluega. E lelei le sau mai ia Moefaauo ma le Komiti na faia interview e faamaonia ai la le mea lea, leaga o lea ou te fai atu, o le lipoti na aumai e le i apalai le faipule o le itumalo. Lea ou te faaleo atua. A ua ou faatonua le Matagaluega, e ma ou fautuaina le Afioga i le Minisita, e sau oe e saunoa i le atunuu on behalf o lau Komiti e faamatala o le mea lea na tupu. Ia lea la ua taunuu mai le taimi lenei, o le filifiliga la lea na aumai e le Matagaluega, lea ou te mulimulitai ai au. Peitai, e avatu lava o lo o i ai toatuga i le Matagaluega, i le itumalo. Ia, na ou tuualalo lea e faataitai, fai atu, vaai outou, e leai lava se nuu e popea, e leai foi se nuu e le e oo i ai tulaga ia o fevesiaiga ma mea faapea. Ae tatou o nei e faatulaga le fuainumera o le mafuli o le lagolago i le itumalo, po o ai le tagata na pito i sili ona tele ana palota, po o le HRPP, po o le FAST. A tuufaatasi Magele ma isi sui e toalua o le FAST lea e le i talia e avea ma sui o le FAST, lalata le 1000, toe 930 ma ona tupu. A tuu mai la i palota a le faipule lea na maua, e malo sui e toatolu ia a le FAST pe ana faapea e tasi le sui alu. A o sui e toalua lea na omai lea na o faatutoatasi, ou te le i talia, ae na omai e mananao e omai i o le FAST. Ae ou te le i talia ona o le faiga faavae a le FAST. E tatau ona tasi le sui e alu. A tuufaatasi la sui e toalua ia ma le sui o Magele, e ova mamao tagata na latou lagolagoina le Vaega Faaupufai. A tuu mai la i le tulaga o lea sa pisa ai nei, o le poloketi, na fai lava le faiga faavae ma le upu na ou tautala ai, o le poloketi e vaai e le FAST. A tuu la i le tulaga sao, o le sui o le FAST e tatau ona tulai. O ai la le sui o le FAST? O Magele. Ui o lea, ou te amanaia le mea la e fai mai ai le paia ma le mamalu o le itumalo na afio mai. Na ou tuualalo la, ia, malie le paia o le tatou nuu, omai o e teu lo outou lumafale. Omai tou te o lelei e aami Magele ma avatu po o le a le tulaga e foia ai le mataupu faalotoifale. Ua uma foi la ona ou amia Magele, foi i Savaii. Alu e alu e feagai lelei ma le itumalo, faalelei ma le itumalo, faamalulu le itumalo, sort out outou, ona outou omai loa lea, lea ou te faatali atu. Lea la e taatia i le taimi lenei. O le agaga moni ia te au, ou te le tuulafoaia le mea lea. Ua uma foi ona ou fai i le itumalo, o le a ou tutu i tua o le tou poloketi. As a Prime Minister, o le a ou stand by le poloketi lea Faasaleleaga Nu.2, ina ia aua la ne i atagia mea lea e atugalu ai toeaiina. La e tele foi le latou, tulou lava, tele a latou foi faitioga. Ou fai atu, o mea na, o mea e fofo e outou ma la outou sui lea ua filifili atu e le Malo. A i ai ni outou alofa, amanaia le filifiliga a le Malo, ae o e teu le tou lotoifale ma le tou tama fanau la ua filifili atu. E leai lava se nuu e po pea. E leai foi se nuu faapea e le malamalama pea. A o le alofa molipo, lea ua ou fai atu, o e teu, ona omai lea e faasolo le tou poloketi. Ou te musu e alu le upu lea ua poloka le poloketi a Faasaleleaga Nu.2. A fai lea o le a faasolo, faasolo. Ae fai le auala, fai le auala e amanaia ai le tofiga a le Malo, ae soa le pule ia latou. Teuteu, se leai lava se mea e le mafai ona fai. Teuteu po o a ni feeseeseaiga, o a ni femisaaiga ma mea, teu lelei ona omai loa laia e fai. A ua uma ona ave i ai lau, lau faamaoniga, e le faia e le Malo se faaiuga e leaga ai le itumalo Faasaleleaga Nu.2. O lea ua ou ofoina atu au, ou te alu atu ou te fesoasoani i le latou poloketi. So, ina ia aua la ne i i ai se mea tasi e faaletonu ai le taitaiga a Magele, I'm offering myself ou te alu atu e fesoasoani mo latou. Ia lea la ou te faatali. Ioe, ia ua ou vaai atu foi i le Observer, ia ua sau foi lena ma lenei. Pau lea o lau tuualalo, o le tatou itumalo, e le maua i ina se tali o le tatou mataupu. Ou te tuualalo atu ma lou agaga faaaloalo, e le maua i luga o le aufai nusipepa ma latou o lo o agai mai upu faifai ma upu taufaaleaga se tonu o le mataupu lenei. Ou te le i talitualimaina lo outou afifio mai tatou itumalo Faasaleleaga Nu.2. Sa ou timata ma ou apoapoai ia ma avatu le tulaga ou te fesoasoani ina ia aua ne i toalia le tatou mataupu. Te le manao foi e toe nini i le tulaga o lo o i ai i latou o lo o faia fautuaga faapolokiki leaga e tou te agai mai ai e faasagatau i le mataupu lea ua faataavale atu e le itumalo, e le Malo mo le tatou itumalo. Ou te valuvalusia ai aa o le fau, paia ma le mamalu i aiga ma tapaau, tainane foi faleupolu o tofiga o le tatou itumalo, o lea ou te faatalitali atu. Tefa le tauala, tatou soa le pule. O tu ma aga na faatamalii, faafaleupolu e foi ai le tatou mataupu i le lelei. O le faaiuga e fola i luma ina ia manuia le tatou itumalo. O si au faatalauula lena ma si au tautaulemau atu lava lena, ina ia aua ne i toalia le tatou itumalo, ina ne i mea ane, ia ua fai uma poloketi a le tatou atunuu atoa, ia ae matamatafua le tatou itumalo. Malo faafetai saunoa i lau Afioga. A o i ai pea la i i le vaega lea o Fono Faavae faamolemole, ia, o le isi mataupu lea na matauina i lenei vaiaso, ia, o le tofiga lea o le, o le Taitaifono faamolemole lau Afioga o le itumalo o le Vaa o Fonoti. E pei o le vaega lea lea o lo o, ia, sa, sa ripotia mai foi, faapea o lea ua tofia e avea ma Taitaifono, ia, a o lea foi e faauluulu i ai ia le Matagaluega foi lea o Tupe Maua. O le fesili pe mafai lava ona faamanino mai e lau Afioga ia tofiga foi o le, o le Afioga ia Fuimaono, faamolemole. Ia, se i faavasega pea faiga faavae i lenei taimi po o fea o taoto ai. Manaia lou alu e sue faiga faavae po o le a, e vave lau sue. Lau Afioga pe mafai na Taitaifono. Okay. Faavae lea te fai atu ai. A e sau nei ma faiga faavae ona fetuunai lea. A o le tofiga ia o Fuimaono le isi tofiga fou. A o faagasolo le tatou road show, o lau upu lea na fai. A tulai mai le faigamalo, tauave lava le FAST, sui o le FAST. Na tofia la ia Fuimaono ae le i taitai oo mai lona tofiga lea e i ai i le taimi lenei. He was appointed first. Ia, a o faiga faavae, o lea na ala ai ona mafua ona maua le avanoa Mauu. Ah, o ai na faasoa mai oe, o Mauu? Leai, o le fesili leaga lea na report. Pei o le fesili ua leva na tau tuu atu i autafa o lau Afioga. O i aso ia, ua leva ona ou pese i road show. A tulai mai le faigamalo, o le FAST e tauavea le poloketi. Ae fai ai ia Mauu e aeae sina manu aulu, la ua Taitaifono, Taitaifono filemu la ia. Ua maua lona avanoa, o la lava e maua lona avanoa e faasolo ai le tatou poloketi. Ke o faapea mau ua o nga makalanoa. Mamafa pizza mo. O le isi lava mataupu faamolemole lau Afioga, leai na o le vaiaso. O le vaiaso lenei, lea sa, sa, na ou pasi mai o la e fai lau asiasiga lau Afioga i fale palota tuai. Ia o le fesili pe i ai ni fuafuaga a le Malo tau fuafua mo le fale lea e pito mai o le, o le fale palota fou faamolemole. Na ou alu atu e vaai le maa lea i luma. Ae silafia o le maa lena o lea e tapena le tatou tutoatasi. Ia, ma vaai le fale, ia, ua ou vaai atu lava o le a talalautasi ifo i lalo le fale. E pei le au homeless la na ou tau atu i ai la e nonofo ai i tai i le fale. E manumanu ne i te i ua nonofo se isi mu ifo le fale i se faasugamu po o le a se mea. A o luma o le maa lea sa ou agai atu i ai e vaai. O lo o i ai foi le fuafuaga e tatau ona faaaoga le fale lena i nisi o tulaga taua. A o le maa lea na ala ai ona ou alu atu e asiasi ma vaai ona toe pau lea o le tatou pine faamau lea e totoe. O le maa le la e fai ma faamanatuga le tatou Tutoatasi. Tatau ona teu lelei. That's one of our commemorations o le tatou Tutoatasi. Despite ma le talepega i lalo o le tatou falefono lea na tala faamalosi i lalo. Ia, ma le tatou pou fua la e tu mai o i luma o le falefono. O mea na, o mea na e tatau ona sausau auro i o tatou mafaufau i le taimi lenei. Mea na e tatou te manatua ai le mea na tutū ai o tatou taitai, ea ma tuu mai i lalo le fua a Niu Sila, ia ae tuu i luga tatou fua. E lea tala faamalosi i lalo. A o le mea lena, o le tatou maa ou te manao e avatu e plaster lelei, toe valivali lelei, ifo tulaga uma, fai se togalaau manaia, ia ma tatou faaleleia le tatou maa faamanatu lena. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Alii Palemia. Fiafia o lo o vaaia pea le soifua laulelei i lau Afioga a o tatou agai ai i le faaiuga o le vaiaso. Ae o lau fesili lea e tasi mo lau Afioga o le tulaga lea i aoaoga. Po o le a lou finagalo pe toe foi kolisi i le mea sa masani ai i vasega 13, faamolemole lau Afioga. O le polokalame lena la e tapena mai ai le Ofisa o Faamasinoga. Lea ua tatou vaai i le aafiaga lea ua tatou i tele le aafiaga. Tele ia o le aafiaga mo tatou. So, o le ala e faataamilo faiga faavae fou. Ia ma fetuunai le tulaga o le tatou foi i le system sa tatou i ai. Ia po o le tatou faaauau ai pea. Manatua tatou system sa i ai. Prima 1, Prima 2, Prima 3, Standard 1, Standard 2, Standard 3, Standard 4. Form 1, Form 2, Form 3, Form 4, Form 5, Upper 5, Form 6. Tatou lena before e tele i laa i le isi mea o le agai loa i le pe te alu loa i le TTI i aso na po o le TTC. Ia pe te agai loa agai saili loa lou avanoa i fafo aua sa leai se tatou University i na aso. Form 7, fea sa take le Form 7? Form 7 New Zealand. Uma loa le Form 6 nei sue lou avanoa e te alu ai po o St Patrick ia po o fea le mea e te aoga ai i New Zealand. Fai loa le tatou University, maua le avanoa lea. Fesuiaiga lea ua fai nei, ia, tele ia o le aafiaga mo tatou. Le isi mea sa faatalanoaina, o le taimi tatou amata. O le a o le a toe consider e le Malo e toe foi tatou taimi amata i le 8. Ua umi tele na toso aoga agai le 9. Umi na tuai na tuua aoga, lea la tou te vaai tamaiti ua nofonofo i le taulaga. Leai se taimi o aoga faifeau sa tatou masani mai ai. Manatua taimi na e ta le 1 ua tatou manava, ta le 2 ua tatou o i le fale, ta le 3 ua tatou o i aoga faifeau, ta le 5 ua toe omai i le fale, fai lotu ma mea. A o le taimi nei, ua pogia tamaiti i le fale. E manaia lava le tatou toe usu i le taimi sa tatou usu ai. O le mea foi lena na toe fetuunai ai nei le tatou daylight saving lea na fai nei. Ae tatou masani e e ana o le 8 ua tatou tutulai assembly aoga. A ua avea le toso le mea lea ua i ai i le taimi nei i le ta o le 9, ua faifai lava nai tamaiti e feala i luga. Ae na tatou iloa lelei lava, 6 in the morning in those days ua leva ona e up, tae le atoka, fulu ou mata, alu shower, sau tapena, fai le meaai, laa loa le aoga. Ia le taimi nei, oi sole, o la e ta le afa o le 8 a o la e tau fafagu lava tamaiti i luga o le. Ia, na ona faapena atu, those are the areas lea ua toe tilotilo, tatou toe foi i le mea lea sa tatou i ai, o le vave ona feala. Ia ma aveese le mea lea o le tatou daylight saving ua tatou feala popo ai fua e leai se mea uiga lea na fai ai. Tatou, there was nothing wrong there. Sui fua, ia lau suisui lea ua le iloa po o fea mea ua tatou oo i ai. Ua mai tamaiti e uma mai tamaiti mai aoga ua omai nofonofo i le taulaga lea e pisa solo ai ma misa. Anyway, o nai fuafuaga mo le mo le tilotilo ma le vaai ia ma le matau mo le gasologa o tatou aoga. A o i ai le mataupu lea i aoga faamolemole lau Afioga, ona o lea ua e saunoa i le tulaga faaletonu o lo o i ai ia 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 suega a fanau, ia aemaise foi le le itu lea o le o faiaoga. O le a se silasila a le Malo i faiaoga ia ua faamalolo retire? E mafai ona toe pe pe i ai se fesoasoani ia i latou i le tomai ma le agavaa foi lea mo nai a tatou fanau aoga e tau foia ai le faafitauli lea o le le lava o faiaoga. O le upu sao lava ia ua tupu ai le le lava o faiaoga, ua tele aoga. Ae foi o le tupu lena i le taimi lenei ua ou fia faia le aoga a le itumalo fai. Ae le o lava le tapenaga e tatau ona talanoa lelei ma le ma le Matagaluega po o lava resources. Aso ia, sa pule le Malo faleaoga. A fia fai se faleaoga, e fai e le Malo le faleaoga. O le mea la lea na tuu nei o le o le o le atunuu e fai faleaoga, ia lea la ua o nei le atunuu fau lava le tusa ua pei se tauvaga faleaoga le mea lea e fai. Na oo loa lea i le taimi lea, ua le lava faiaoga mo tatou. O le itu pito i sili ona taua, o lea e taumafai atu e tau tuutuu mai i totonu, e tatau ona i ai faleaoga e tatau ona toe tuufaatasi. O le faamoemoe lena e foia ai le faafitauli lea. A o le, tulou lava, o le, o le aikia vave lea e taumafai e aumai ni tatou faiaoga mai fafo e fesoasoani. Tulou lava nai tatou matua, ua iloa foi you never too old be a teacher. O lou matua o le lelei lena, e matautia le auaosinasina la i tua, na e maua le latou malosi e aoao ai. A o le taimi lenei, tulou ai faiaoga na o le tai lua mataupu i le aso, tolu mataupu i le aso, te i ua nimo. Upu sao lava lena. A o aso ia, a alu atu lava le faiaoga straight eight subject, pigi lava uma uma le aso atoa o faigaluega ma aoga. Ae e tele le taua o le faaaoga o tatou o tatou faiaoga, tele ia. Aua e tulou lava, i le taimi o ou aoga i St Joseph's 80, 81, 82, 83, 84, 85, o faiaoga mai Ausetalia sa faiaoga ai ia te au i le Igilisi, Biology, Geography, History, Art. Faiaoga uma mai Ausetalia ma Niu Sila. All voluntary people. Physics, Science, Accountant, o le toatele o tatou voluntary mai fafo i le taimi lena. Ae te i au alu lava, ia pe ua pei na o Amerika la e i ai i le taimi lenei. Ae o le a tatala le avanoa e toe talosaga uma i tatou development partners nei e toe aumai nisi faiaoga e fesoasoani mo le sioki lea tatou te i ai. Faapena foi le mea lena ua fai i le falemai. Tausaga lenei, taunuu mai ai le 30+ fomai mai fafo, specialist, surgery, e omai e fesoasoani mo tatou, mo le tatou system lea ua faatulaga mo le tatou falemai. Ae e i ai le itu taua o le mea lea e te saunoa i ai i le faaaogaina o tatou, tatou tinā ma tama matutua. Lea foi ua tatou mei mai le 55 retire to 65. Ia, faamoemoega uma na lea e tapena. Lau fesili i le vaalele faamolemole lau Afioga. E mafai lava ona faamanino mai le tulaga lea i le $500. E fia ia share e mafai ona maua i le $500 ae po o le tulaga foi lea, is it 500 every year pe o lau $500 lava lea lea e amata atu ai? Faamolemole. Ia, na e te silafia, tai pei o le bank, a, a le fai ni au share le bank. O le taimi lenei, tasi share le bank, masalo po o le $3, $4 share tasi. O la e faataatia le auivi o le financial plan ma le financial structure of how much per share i totonu o le tatou kamupani vaalele. A o le upu lava ia na fai i le amataga o le mataupu lenei, o le faatupulaia o le osofia o moealuaga i le atunuu, e amata le tatou sea i le $500. A maua loa la le pine faamau i le ata atoa, leaga e tatau ona koleti e fia a tatou vaalele o le a fai. O le a le cost and benefit analysis, o le a le tatou forecast, ona maua loa lea o le value atoa o le poloketi, ona faatoa maua loa lea o le tau o share faatau tagata. Ou te iloa a tatou o sao lava i le bank i le taimi lenei, a faapea tatou te o i le tau pito sili ona maualuga, o le $5 le share e tasi. Ia, $5 lau $500 lena, fia share? E la lou mai lou alu aku fesili aku pe fia. O le o le tele lena o share back pe a faapea o le o le ata faataitai lea ou te fai atu ai. O le ata faataitai. A o le tulaga lea na e fesili ai pe gata ai, e pule oe. The more you invest, the more benefit you get. O le tele o lau share, o le tele foi lena o faamanuiaga. Ae pei ona ou fai atu o le, o le, o le penefiti o le mea lenei, o tatou lea i inei femalagaai, ma tagata i fafo femalagaai mai. E le gata la lea ua tatou taupule o le a maua pasese pau ma pasese taugofie ma available. Ia, ae o le a maua faamanuiaga faaopoopo. Aua o lea e faamoemoe tatou e amata i le lua vaalele. E le tasi le tatou vaalele tatou te amata e amata lelei ia i vaalele lelei ia service lelei le tulaga e amata ai le tulaga e i le tausaga e tatau ona uma ane le tausaga ua felelei tatou tatou vaalele e la e la ua uma ona pasi le Komiti. Komiti foi o lo o aafia ai tagata o lo o i ai le tomai faapitoa tau airline, e i ai le tomai faapitoa konesale, ua leva ona faigaluega i airline o le lalolagi, o i ai le tomai ia i latou o lo o i ai le latou commercial professionalism of running enterprises and businesses. Ia i ai foi sui o i latou le au inisinia ma le au pailate. Ua tatau ona i ai i latou nei for technical advice. Ia ma le tatou loia, saofai ma le tatou loia sili. Tulaga o tatou legal issues mo le tatou vaalele. Faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Palemia. O lau fesili faamolemole e agai lea i le mataupu lona lua o le tatou le Komiti Faapitoa foi lea mo le tiute ma le tatou tax lea e aumai. Ne i te i ua sese sau faamatalaga pe tau matau atu e i ai lava ia set duty ma set taxes o oloa eseese lava i le tulaga lea. Ia lea e matau atu pei e tele se faaletonu i le tulaga lea ua aliali mai. O le fesili muamua la i le vaega lea lau Afioga, o ai lea e pau i ai le lape o le tulaga lea? O le Malo, Matagaluega po o pisinisi po o ni faiga faaalatua? A foi lea na ou fai atu e le se mataupu fou le mataupu lea. A o le tulai mai o le faigamalo, e le tatau ona nofonofo e tatau ona faasao le mea lea. E le o mafai e le Matagaluega o Tiute ona maua le faamaoniga uma o invoices ia e aumai, o invoices sao. Ma o le task force lea ua faamaonia mai ai e i ai i latou o lo o aumai pea latou invoices e le sao, a ua calculate ai le faiga o le calculation o le tiute ma tax. Ioe, e i ai le isi aufaipisinisi lea i inei lea e mafua ai le feteenai o le tau o oloa. Ma o faiga faavae ma mea ia ua tapena, ia matua tapena ia faamaonia mai e main supplier, sao mea ia e aumai. Ma e le se mataupu fou ua leva ona tuu le mea lea. Ma o le taimi lenei, e i ai le aufaipisinisi i Samoa, tama fanau a Samoa, ua latou aogai mai le Malo ma tautino le Malo, e le o tutusa le level playing field. O lea e faamaoni i latou o lo o totogi lafoga, ma faamaoni i latou o lo o totogi le lafoga sao o le GST ma tax, ae i ai la latou o lea e le o, e le o, e le o faamaoni. Ma o lo o atagia e pepelo invoices ia e aumai. O i la, o lea e mataitu. Leaga tasi lea tatou tupe lea e lusi. Aua a koleti uma a tatou tax nei ma koleti uma a tatou tiute nei, na level loa laia e le toe i ai se isi e sau e fai le tulaga lava o lea e fai ai le mea lea e tupu i le taimi lenei. Ioe. A o le mea la e faaletonu ai, e laitiiti le latou tiute e totogi, ae omai toe claim le GST i lalo i mi. O ai la lea e pito i sili ona gain ai? E gain latou lea e le o faamaoni e totogi tiute ma lafoga. O i ai la se taimi, se time, po se timeline o tuu i le Komiti lea e toe ripoti mai ai i le. O lea la o le a faasolo fonotaga. Ma ua i ai le mea lea sa faaeteete ia sao mea e tau mai luga o le airway bill, sao mea la e i totonu o container. Ia aua ne i toe i ai le mea lea e ese mea lea i luga o le manifest, ese le mea lea e sau i totonu o container. Ua tele mea ua maua faapena. Ae fua la mea ia, mea uma nei i luga o le faamaoni o le faatinoga o le assessment ma i latou o lo o e inspect oloa i tua. Leaga ua leva le mataupu lenei. Ma e ua ave le apoapoaiga malosi ma le fautuaga auiliili i le Matagaluega o Tupe ma le Minisita, o le faiga lea o le a tatou o ai, ia mataitu lelei o lo o sao ma faamaoni le faatinoga o mea ia. Aua tulou lava, o nisi o le aufaipisinisi o lea e nonofo i Samoa ua latou oo mai i le Malo ma molimau mai i le Malo, Laauli, e tele le mea lea e tatau ona faasao. O lea e tele le tupe a le atunuu lea e le o collect ina i le auala pe a faapea e sao. E le afaina lava mea a nai o tatou tagata ia e lau mai, o mea e aumai mo mea o tagata faafoi mai, taavale faaifaatoaga, taavale o lea e aumai e faatulaga ai mea a aiga. A o pisinisi, e le tatau ona faatamala ai le Malo leaga o tupe maua a le atunuu lea tatou te talanoa ai. O le isi, ona o lea ua ta talanoa mo pisinisi, e le i afea i lau folasaga ia lau fesili lona lua lea e avatu, ae o lea o le vaega lea o pisinisi, vaega ia fai pisinisi mai fafo. Ou te manatua lea e i ai le tatou Tulafono foi lea po o se policy o galuega ma tulaga foi ia e mafai ona faatino e tatou local i pisinisi locals. E le tatau ona faatino e pisinisi ia mai fafo, tulaga faapena. Ia o lea e matau lava i le taimi nei lau Afioga, o lea lava e fai e pisinisi mai fafo ia pisinisi lea e faatino e tatou nei. Faataitaiga la, ia o faleaiga, ia o le faiga o stalls foi ia le o barbecues ma tulaga faapena. Po o le a se silasila a le Malo i ai i lea tulaga faamolemole? O le tatou reserve list, o lea ua toe lauiliili lelei, sao lelei. Tele ia o le mea e tatau ona faalelei i le tatou MCIL, leaga ua le toe i ai le malupuipuia o mea e tatau ona fai e tatou tagata Samoa ma mea e tatau ona tuu i tagata mai fafo latou te faia. La e vailiili i le taimi lenei le Afioga i le Minisita ia Fata le tulaga lena. E le tatau, e le tatau ona sau se tagata mai fafo fai sana taxi. Pe sau, sau se tagata mai fafo fai sana stall pe o le mea lea tou te saunoa mai papakiu ma mea. E le tatau. Ae tou te iloa, ua tele loopholes o le Tulafono. Sau le tagata mai fafo, pe sau se tama ua sau faaipoipo i le King Samoa, apalai le laisene i le King Samoa. E fai mai tatou te pisa ai nei. O toe i ai se supermarket Samoa o toe survive. Mea la ia e tatau ona puipui le Tulafono. Fai aiaiga ma mea ia lea e tau fai atu nei le mea lea o le tau o oloa. E toe faatulai loa le tatou mea lea o le Price Control Board, e leai loa se isi e toe ulavale. A ua pule lava le tagata i le tau o lana oloa. A o tai le Ofisa o le Tiute, e aumai uma ai le level e calculate ai le tau o lea oloa ma lea oloa ma lea oloa. La e mautu le 12% o le, I mean, 15% o le GST. Mautu le tariff, pe fia le tiute na totogi e le tagata lea, fia le uafu, fia quarantine, fia isi mea, ona maua loa lea o le tau o le oloa sao lava e tatau ona faatau ai. O le mea la lena e taua ai le saunoaga e toe vaai le tatou reserve list. We must bring that back again ina ia mautinoa ai pisinisi e fai e tagata mai fafo ia ma tagata Samoa. E i ai lava pisinisi tetele na e tou silafia, faletalimalo tetele, ia o faleaiga tetele, tulaga i casino ma mea, o mea le mafai e nai o tatou tagata i inei, mea la na e faamatuu mo tatou pisinisi i fafo. Ae o tulaga lava ia i faleoloa, faleaiga laiti, taxi, pasi, ia mea faapena, o mea la na e tatau ona taofiofi mo tatou. E talafeagai la pe o lua la le le vaivai o le Tulafono i le taimi lenei po o ma le le implementing o le Tulafono. Ia, e le natia o le e tutusa lava le implementation is another problem. O le faatinoga o le faamalosiga o le Tulafono. The law is there. Ae silasila i le taimi lenei, o la e tulou lava, o le isi Matagaluega pito i sili ona malosi i le taimi lenei pe a faapea e faatino le latou galuega, o le health. A foi na tatou omai foi i le isi tatou faatalatalanoaga, tou saunoa mai ua tele expiring goods. A, e na alu atu matai lea e sue meli koe oo mai. Na ou fai atu lava le pue uma mai aka o le expiring goods ma oloa e leai ni translations. O ai la e faia? Matagaluega o le MC o le Customer Service, Consumer Services, o le tatou Public Health. O fai? Lau tuu atu i lima o Fata ma Vaaoao e toe silasila i mea ia. Standard Control, no, Quality and Standard Control e tatau ia ona fua ia i ina le tulaga o oloa e aumai ma oloa faataga ma oloa e le tatau ona faatau e le atunuu. E le mafai ona pisa i le taimi lenei fai mai o pau mamoe. Who approve it? Sa tatau ona tilotilo pe se mea tatau ona aumai. A, ia, ma mea uma lava faapena, o lea sa tatou tilotilo i ai po o le a le auala o lea na aumai ai. Ae e tele le galuega o lo o tau toe tapena i totonu o le Matagaluega o Pisinisi ma Alamanuia. I le tatou tutoatasi lea ua tapena, lea ua 3 aso lea o le a tatou toe foi ai i tua. O lona uiga e tele foi le tou polokalame e tatau ona faataoto i le tulaga lea. O i ai se fuafuaga a le Malo foi lea i le tatou valaaulia, o le a e ono toatele nisi e valaaulia mai fafo mo valaaulia foi aloaia, faamolemole. E valaaulia uma lava Samoa i atunuu mamao. Mo le tatou atunuu ia Samoa uma i atunuu mamao, lea ua fai atu o lea ua valaau le au kilikiki. E tapena le au liki i le tapi, e tapena liki voli, o mea uma na lea e tapena i le, it's tournament, sports tournament o le o taaloga. Ia, ae i ai tatou valaaulia faapitoa, masani. Ae ou te iloa o le tausaga lenei e fai si siitai o le faamoemoe. O lo o ua i ai le tatou tapenaga mo le Malo o Tutuila, Kovana ma le Lutena Kovana, Peresetene, Fofoga Fetalai, atou lava va fealoaloai ma Tutuila. O lo o i ai foi le faamoemoe o lo o fetuunai le malaga mai a le Afioga i le Palemia o Niu Sila. O lo o i ai foi le faamoemoe i le tatou Malo Toelau ma nisi atunuu, ae o lo o tapena. E i ai le faamoemoe o se taligamalo lelei lenei mo tatou. Ma o le a tatou tilotilo i le faamatagofie. O le ala lea o le tatou naunau e 3 aso. Ma o lea foi e tapena lelei, tulou lava, o lea e saili le fuafuaga ina ia tatou au pepese uma lauloa o le atunuu. Ia, o lea e tapena nei le tatou UB40 lea e alu i le faaiuga o le vaiaso lenei, le susuga ia Christian Brown. Ua uma ona ou faatonuina Christian Brown, alu e sue mai le solemio. Ia vaai uma mai isi alo ma fanau a le atunuu e omai e usu le pese o le fua. You know, it's going to be a very good day for us. Ia ma nisi uma tatou tagata pepese, tatou tama fanau ua leva tatou te le i ma lea tatou masani i aso ia. You know, Misi Luki Sua, Aniseto Falemoe, ia Faaeteete Manu, Tienari Tautua, ia Richard Parker, o ai uma le tatou au pepese uma ia ma tama le tama le malomaloa solo i nei taimi nei tatou. O le latou aso ia, ua manatua aso ia tatou tauvaga pese, original songs, Kukama, Tamoleia, Papa Seea, Papa Soifua, Matagi mai Sae, Punialavaa, ia, ma le tele o tatou. Lea foi lea na ou fai atu i le au kirikiti, leaga ua kei ua mou tatou au kirikiti. Le Lioga, Molipula mai Vaiee, Kifiga mai Vailele, Auatama mai Samakau, tele a tatou au. Ua kei au, kei au moliau atu. A o le faamoemoe lava ia ia tatou toe agai mai e faamanaia ma ia ma le mea la lea o Siva Samoa nuu ma itumalo. Tatou Samoa, e tofu lava le nuu ma lona vii. Vii la na ua tatau ona toe aumai i le taimi lenei. Tatou pese ala mai a, malie lou fi. Vaavaai pese na na tatou pese mai. Fale ulae. A. Pese na le, aua a leai pese na o aso na, e leai ni tatou pese tatou te sisiva i lenei taimi. A o le faamoemoe lena ma le manatunatuga lena e toe aumai e tatou aufaipese tuai sa tatou i ai i aso ia e faamanaia ai le tatou tutoatasi. Toe tasi lava lau fesili faamolemole lau Afioga, o le tatou feiloaiga i le vaiaso ua tuanai na e saunoa ai o le a e faailo ia suafa o i laua ia toalua lea e tuuaia i le leaking o ia lea la ua maua le toatasi, lea la ua iloa e le atunuu le toatasi lea ia Nanai Vani, Nanai Vani Su, Vani, sorry, Nanai Vani. Ia a lea la matou te iloa pe mafai ona faailo mai la po o ai la le isi lea e toalua ai ia le au suspend lea faamolemole. Sa ou faamoemoe se i oo mai le Komesina o Leoleo ia te au, e tau mai ia te au tagata. Ioe, o lea la e le i faailoa mai ia te au le taitai leoleo, a ou vaai atu au, ua faailoa mai lava e le faletua o Vani e nanai nanai. A o ala o mea, se i tau onosai mai o lea se i tau faasoasoa atu e aumai le Komesina o Leoleo ona ou faailoaina atuga la ia i inei. E na ou fai atu e toalua tagata. Ou te le iloa la po o ai tagata e toalua, ae sa ou faatali i le Komesina o Leoleo e sa faailoa mai ia te au. Ia ae te ua ou vaai atua, ia ua faailoa mai lava e le faletua o nanai nanai. Ioe, ia o le a ou le fai atu se isi tala leaga na ou silafia e Samoa lena itu. A o lea ou te faatali i le Komesina o Leoleo e faailoa mai le isi. Ia ae na ou iloa i le taimi lenei, ua ou tau atua. Ia ae toatasi le tagata lena ua faailoa e lona faitoa le afioga ia Nanai. Ia. Faamolemole lau Afioga, i aoga ia e faaletonu ia results o latou suega, o le a se fofo? O le mea lena na matou fono faapitoa ananafi. O le a le solution o le mea lea o le a fai? O le auala vave, o le faapea e toe saili ni faiaoga e fesoasoani. A leai, e sue le pogaki o le mafuaaga. O le a le mafuaaga ua ala ai ona tupu? Why is it happened? Ia, e le mafai la ona tatou faaauau ai pea i le mafuaaga ua fufula ai le faafitauli. A la ua lafo ia latou e o e tapena mai faiga faavae fou e foia ai le mataupu. O le o le fesili tulituliloa lau Afioga na fesili. O lea ou te iloa na tali faitau lau Afioga, ia ae fesili atu pea faamolemole, malie lou finagalo. O afea e faasalalau mai ai le tatou pasene? Ia, vaai foi, lava le onosai, o le, ou te talitonu e le tatau ona, e le tatau ona uma le masina lenei e le i faia se fuafuaga a le NPF. A o lo o faatino faiga faavae a le tatou Malo i le mea lea na ou fai atu ai au ia. Ma o le mea lena lea e tapena, ou te iloa e le tasi le taimi e fai ai. O la la e fai le fono, o nei la e fono ai le tatou steering committee o le miliona tala. O i ina o lo o faataatia mai le alafua o le fesoasoani mo alo ma fanau, matua, e fua i ina le faamoemoe e carry ai le tatou stimulus lea e faafoe. Ma o se tulaga ua manatu le Malo o se mea tatau ona fai. Ae lava le onosai, e talitonu e tali lou manao i le NPF. Ia, a o fuafuaga lava ia a le Malo, e le o na e fua mai e tapena uma le, masalo e tatau ona ioeina i le aso, Aso Sa i le fono faapitoa lea e fai, ia ona faailoa laia. A o le agaga ia ma le tapenaga o le fesoasoani. Fesoasoani, ae le tasi le taimi e fai ai, masalo pe 5 masina e faasolo ai. O lona uiga e le tasi se taimi e maua ai. But o lea e taumafai e spread over ina ia maua le fesoasoani i masina uma na. A o la e se i fai mai le iugafono a le Komiti, la e fono i le taimi lenei ona maua lea. Ae lava mai le onosai. Ia, momoli le agaga faafetai tele i le tatou au tusitala, faamalo foi le fesili mai. Ia, faamalulu foi i se tali atu ona o le taumafai e faamalamalama tulaga uma o le tatou faamoemoe. O lea o le a faasalalau aloaia ia le tatou avanoa o le tatou Press Secretariat. Ia, e mea lava ia faatemokalasi ma tulaga masani, ia o le faasalalau i le atunuu. Ia, e tatala foi le avanoa ia i latou o lo o tautua i totonu o le Matagaluega i le taimi lenei, ia, tatala le ia o auafa. Ioe, aua ne i toe i ai se isi e faapea e fefe e toe apalai, apalai uma. Aua ne i i ai se avanoa pe o le ituaiga mea foi lea e sau faasalalauga kasi le tagata e apalai, ia o le a faapefea la ona maua ni figota pe a kasi le sulu? Auga na matua tatala le avanoa e valaaulia faapitoa atu ai. O le avanoa lea, o le avanoa faapea e tofi aloaia e le Palemia. Ae ua ou manatu, tatala le avanoa, ia mau avanoa uma and let the best person win. O ai la a tulai e tauave le tatou Matagaluega lea, ia o le mea pito i sili lena ma lelei. Momoli le agaga faafetai tele i lenei aso, tatou au tusitala ma tatou uma ma le tatou polokalame. Faafetai lo outou fesili mai, ia faamalulu foi i se tai ua oo atu. Momoli atu foi le agaga faafetai Samoa ma lau maimoa mai nei vaega o le aso ma le faaletauaso i o tatou faiva ma tiute ma galuega. Tatou tatalo i le Atua ina ia taitai lo tatou soifua ma le ola, faaiuga foi o lenei vaiaso, aemaise foi fuafuaga uma o lo o faagasolo, taualumaga o le faamoemoe, ia, aua le faaauauina o le tatou valaauina. Avea foi lenei avanoa taua e momoli atu ai faamaisega ona o le tuua o le Malo, le foi sa avea ma Minisita o le Kapeneta, Afioga ia Laumatia Manu Ringo Maffrey Purcell. Mafanafana atu le Atua i le faletua ma le nofo a alo. O lea e maua e fai uma ona falalauasiga i se aso o le vaiaso fou. Tulai atu foi le tatou Malo, faia lana faaaloalo mulimuli e ala i tulaga masani i tulaga ma taimi faapenei. Ae momoli le agaga faafetai tele Samoa i lau maimoa mai lenei aso faaiu ai le tatou polokalame o le talanoaga ma le Taitai o le Malo faapea le au tusitala. Manuia tele fuafuaga ma lavasina o lenei aso. Faasoifua ma ia manuia. Alofa atu.